Okey, resepi kali tu iya nya cucu mi Maggi. Sebedau kita meda video tu sampai habis, anang ingat like, share, komen enggau subscribe video tu. Terima kasih. Nyadi tu barang iya. Gula secukupnya, 6 sudu besar tepung gandum, telur sebiji, sebungkus Maggi kari dan 2 biji cili potong. Okey, mula-mula kita ngerebus mi nya dulu. Okey, anang ngerebus mi tu enggau perisa ya. Au, perisa ya nya ke diguna kitai lagi. Rebus mi tu sampai mansau, enti udah mansau kita ngetus ke iya lalu awak ke mi tu tadi chelap. Okey, tu iya mi ke udah mansau lalu udah ditus ke. Okey, diatu kita berengkah deka ngaga cucu. Okey, tu iya 6 sudu besai tepung gandum tadi. Kita nambah ke iya enggau telur manuk sebiji, gaul sampai semua sebati. Udah gaul nya kita nambah ke iya enggau ai amat mimit-mimit dulu baka kita ngaga adunan cucu biasa nya lah. Gaul sampai semua tepung tu bechampur sampai semua iya udah cair okey segulai. Dah nya baru kita nambah ke iya enggau cili putung kita nya tadi okey. Enti kita ke ka makai pedas lah tu iya hasil ke udah digaul ka aku tadi. Nyadi ditu aku nambah ke cili putung okey dah nya gaul. Sapa ke ka makai cili nya ulih lah nambah ke iya enti bisi daun bawang uhh tau tabak ke iya bawang bawang merah pun tau mega. Okey tu iya mi ke udah direbus ka aku tadi sereta udah ditus kita nepu ke iya dalam adunan banjuhan cucu kita tu tadi. Lalu nyak-nyak ke iya ngambi ke putus lah mi nya enda lah panjai nyamai kitai bagi-bagi cucu nya lagi okey. Udah semua nya udah bechampur diatu kita nambah ke iya enggau perisa. Okey tu perisa mi maggi tadi. Diatu kita ngaul ke iya sampai semua iya bechampur. Udah nya baru kitai nguring ke iya. Okey tu iya hasil udah bechampur magang diatu kita deka berengkah nguring iya. Ambi sesudok nya guring ba minyak okey. Udah nya enti udah mansa sepiak udah ke kuning pirang nya baru kita ngalih ke iya ngagai sepiak baru okey. Nyadi cucu tu amat amat simple ngagai orang ke bujang sereta orang ke uhh buruk ngaga cucu mayuh uhh barang mayuh rengka. So tu amat amat simple menu kena kita ngirup lemai okey chukup nyamai. So, enti udah mansau sepiak, kita ngalih kia ngagai sepiak. Kelimpah ngena mi Maggi, kita mega tau ngena mi sedap, mi sarimi, mi indomie enggau macam-macam mi bukai ke rinduka ati kita empu. Okey, terpulang ngagai kita. Okey, tu iya cucu mi Maggi kitai udah nyadi. Okey, ngagai kita ke baru meda video tu, anang enda ingat nguji au. And anang enda ingat like, share, komen enggau subscribe video tu. Lalu on ke butang notifikasi kita ambi ke enda tinggal video ari aku. Bye bye. With.